Нікополь готується до дня народження. Проте місто не отримує подарунки, а навпаки роздає. На площу перед міською радою прибувають Land Rover та БТР. Місцевий осередок партії «Відродження» та підприємство «Востокгаз» передають цю техніку до рук військових. Джип направляється до розвідників. Авіатори отримують БТР. В очередний раз общими усиллями вони допомагають нам ремонтувати техніку, яка дозволяє більш якісно і ефективно виконувати ті задачі, які стоять перед бригадою. Це вже не перший БТР. Предыдущие машины, которые были переданы нам, они себя хорошо зарекомендовали. Скажем так, задачи, которые стоят перед бригадой, они разносторонние, поэтому наличие бронемашин эффективно увеличивает живучесть личного состава. У партии «Відродження» впевнені. Зараз вся армия тримается на волонтерах та меценатах. Нікополь подає у цьому плані гідний приклад. К сожалению, много никопольчан сложило свои головы, молодежи – это лучшие. Лучшая молодежь города Никополя. Это для нас очень большая трагедия. И сегодня никопольчане несут свою службу в зоне АТО. Ну и, конечно, вот такая поддержка чисто в техническом плане. Там отремонтировать, помочь, направить туда технику. Это ежедневная норма нормальных гражданских людей. Керівництво «Востокгазу» додає, вони і надалі будуть допомагати українським воїнам. Это те же бригады, да, которым мы обещали, и мы это выполняем и делаем. Наша задача была отремонтировать это все дело, и чтобы это все дело работало. Любовь к родине нужно доказывать своими делами. Компания «Востокгаз» доказывает в который раз свою любовь к родине. Україна – єдина страна. І слава Україні! Олена Бездомна, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.